Hello guys, appíng ajon-arum kídarém kumpasudung. Mane, Yumari side so dolong moko sopé ngolu gílendung, gílen gela ajjako so mane, Yumari side so mane sarasin kénggab yudung. Édémpila silo ajjak idung démali popé, oiko momanna idung dupopé. Supak mane kouwa ko asi tengke mane nolu kindung eba karage supak ido arasum mane bí oiko mopomda mane aipé tatpora mane édémpila bí. So, দেৰি নকৰি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ, supak ngolu léngkan biyé. Sa nolu kala dutok. Supak bal bara arak bang lo. Ha. Ha, sa nolu kala dutok. Supak léngkan biyé. Supak bolong ké dunggel bík ajjak oi monam kai ngolu tatkélai. Sa, bí mane oiyém sin aipé mole. Hoitu bí oi mane bobissotot mane hilpio hobo bisare. Mane édémpila bí supak kangkana moyépé, Nil Akash ké gan irang, sékkémé gan irang kangkana moyé. Gan moyé, no? Gan moyé, Nil Akash ké mopom na maru. Moja. Sa. বগী বগী ছোৱালী, হাই ঐ হাই, মিচিকি হাঁহিলে কুলি কুলিকৈ, মৰম লগা যোৱা মোলৈ চাই, দিছা নেকি বুকুতে তাই, এ মইনা লাগে যদি কোৱা না, গঢ়াই দিম মই গহনা, আৰু যদি লাগে দিম মোৰে কোমল কলিজা। আই ঐ ঈশ্বৰ, এনুৱা মৰমে, আই ঐ ঈশ্বৰ, পগলা কৰিলে। জানো এদানি এবানি কৰিলা হিয়াখনি, কলৈ যাম কি কৰুণ লাগে। বুকুখন চপৰা চপৰে খহিছে যেনে কৰি, বেছি দিন নেথাকিম চাগে। এ মইনা তাকে ভাবি চোৱা না, মনৰ যিহে। Supak ido. So supak arasa dung bím supak bím kuli líkbige kol supak gísamoyé ko bím mongaptobong. Supak ngolu kuli líkdubong, sa kuli líkto. Gísarung ko. Ine, tatbék to pai gan monam daidak mai mang gan nam tatbila. Supak gílendung mane supak bík mane aminém nolu kinmangé, éda supak aminém ngo taiyé, amin okkom dung aino. Ngok aminém Pranabjyoti Doley émta. O, Pranabjyoti Doley, bík supak bortoman mane class 10ত পঢ়ি আছে, bí poril duna. Ayorak ba porinam sin supak mane ganor logote gan molíra aipé. Bík priyo gan mane bí tatlíra gan sin tatdak aipé. So supak Nil Akash é Bhrigu kai sapung kami mojorak bar bí. Ho, dolong ngoluk dolong dé. Élé dolong ngolu mopun muli ngolu olop dukko pai ngolu ganém kopa mabo. So ভাল লাগি গ'ল silo. Yumari side so aipé mane enjoy কৰিলোঁ, so mane mapa mangana ngolu oiko moman ngolu. Ayo pura ভাল লাগিল। Lockdown sokko sapung kami momap letak. Ide mane ajiloike mane bondo ma amolo lamsin mopun yapa aboi. Aru duta kutali ongko duya aboi. So mane édémpé mane bortoman jitu corona virus je mane kala dul duto édémpé ekdom mane সকলোতে mane গাঁৱলীয়া মাজতো mane প্ৰভাৱ পৰিছে পুৰা। Gílen gíyamé ngolu sin, ento bong gílen dubo na. So, édé bona arok supak ngolu so barsal dul dungai supak ngolu gípoyé kubo. Supak ngolu idok gíporak kubo. Okay, যদি ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব। Engko channel subscribe bilangka, rík duné bell icon dobai biyé pamna nolukolo palu pale. Ongsa hemo pola.